สื้อลายสกอตที่คนไทยใส่เนี่ยมันมาจากสกอตจริงหรือเปล่า Good question. I don't know. สกอตแลนด์เนี่ยเขามีสัตว์ประจำชาติเป็นยูนิคอร์นทำไมอะสกอตเทปสกอตวิสกี้แล้วก็สกอตรังนกแท้เนี่ยมันมาจากประเทศสกอตแลนด์จริงหรือเปล่า I don't think I've heard of this before. You have no idea. คนสกอตเนี่ยเขากินเครื่องในเป็นอาหารประจำชาติจริงฮะเขาว่ากันว่าที่เอดินเบิร์กเนี่ยมีผีสิง There's lots of ghosts in Edinburgh. และวันนี้นะครับเป็นประเทศที่ผมชอบมากและยังไม่เคยไปนั่นคือประเทศสกอตแลนด์ทีมครับ Fraser. แล้ววันนี้ผมมากับเพื่อนที่ชื่อว่าเฟรเซอร์เนี่ยเขามาจากเมืองที่ได้ชื่อว่าสวยมาก Can you tell us about yourself? Sawadi Club. My name's Fraser. สำเนียงสกอตติชเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องฟังยาก Is that true? Sake, where you been? Sorry if it's causing inconvenience. Inconvenience, an hour and a half, that fucking phone. Good question. So there's certain parts in Scotland where it's a bit harder to understand, but usually people who live in the central or the big cities, you can understand them. You can understand them quite well. Yeah. A bit like mine. You can understand me. So yeah. ก็เข้าใจได้นะ But can you do real Scottish accent? I'm a pure fifer. No. What's no. that? I have no idea. I'm a pure fifer. Which means I'm from Fife. I'm from Fife. Yeah. Which is a part of Scotland. Oh. You're right, pal. You're all right, pal. Yeah, Like, what's up, friend? Like, Yeah, what's up? exactly. See, you can understand that, but there are like communities, especially in the islands, like Islay, Orkney, like all the way up. Okay. Still in Scotland, they still have the very like original, like thick accents. Do Scots people from Edinburgh like you have trouble understanding like people up north? Yeah, we do. You too? Yeah, you can. Like, there's especially older people. Okay. There are still quite a lot of people who I can't understand. Like, Really? Yeah, Even yeah. you as a Scottish? Even me. Not. There's certain like parts of Scotland where if I go to, I have no idea what anyone's saying. Like, which is so Really? strange. Interesting. Yeah. ใครจะคิดไงไม่รู้นะครับแต่ผมบอกตามตรงว่าสำเนียงสกอตติชฟังยากมากผมเคยมีประสบการณ์ส่วนตัวเลยเพราะว่า MD ที่บริษัทที่ผมเคยทำงานนะเป็นคนสกอตติชเขาพูดอะไรแบบเหมือนไม่ได้พูดภาษาอังกฤษเลยอะแต่อย่างไรก็ดีนะครับเฟรเซอร์เขาก็บอกว่าแบบเขามาจากเอดินบะระอะไรเงี้ยวัยรุ่นส่วนใหญ่เขาก็พูดภาษาอังกฤษที่มันเป็นแบบ international accent ไปแล้วมีแค่คนที่โตๆหรือแบบรุ่นก่อนๆนั่นแหละที่เขาสำเนียงอาจจะแบบ thick accent เสื้อลายสกอตที่คนไทยใส่เนี่ยมันมาจากสกอตจริงหรือเปล่า Good question. I don't know, but Really? I think Okay. if they're based off tartan, then yeah. Have you seen those patterns? Yeah. Like they're really cool, and they look like the kilts that we wear. So yeah. if the patterns come from kilts, then yeah, they come from Scotland. Because we call it Scotch shirts. Oh really? Yes. I did not know that. They're just called flannel shirts. Flannel shirt. Flannel shirts. That's really cool. That tartan shirts are called Scotch shirts. It's gotta be like originated from Scotland. The tartan pattern, the scarf. Yeah. So the kilts that we wear, like that tartan pattern comes from Scotland. คนสกอตเนี่ยเขายังใส่กระโปรงที่เรียกว่าเคิลต์เป็นชุดประจำชาติจริงเหรอ That is the one. มัน Yeah. บอกให้ทุกคนรู้นะครับคิลต์มันคือกระโปรงที่เรียกว่าเคิลต์คนที่ใส่เป็นผู้ชายด้วยนะ It's a traditional like Scottish dress that they would used to wear into battle. The tartan on the colour would represent the family or the clan. So every big Scottish family has got their own tartan. It started off as like for battle dress, but then sort of became more for like celebrations, weddings, funerals, everything. So anytime we need to get really dressed up, we get our white shirt, black tie, and then we put our kilt on. A kilt on. And then we wear it to like any special occasion. That's and, cute. And it's so comfortable as well. So it's always like so much fun to wear. And then when we do Scottish dancing, or sometimes called a ceilidh, and then we like all get in big groups and do all these like different like dances and stuff. So it's so much fun. It's so much fun. ใส่ไปงานแต่งใส่ไปงานศพใส่ไปงานสำคัญทุกอย่างเขาใส่เคิลต์แล้วคนที่ใส่คือผู้ชายด้วยนะสรุปแล้วคือจริงผมก็เพิ่งรู้นะว่าลายสกอตที่คนไทยเราใส่กันเนี่ยมันมาจากสกอตแลนด์ก็คือ Tartan Pattern ซึ่งจริงๆมันมีที่มาจากการใส่กระโปรงที่ผู้ชายใส่นะเขาเรียกว่าคิลต์ก็คือเป็นลายแบบเหมือนเป็นลายสกอตกระโปรงลายสกอตนั่นเองคนสกอตแลนด์เนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องความประหยัดจริงป่ะ Is it true? Like, it's so interesting. Maybe. I've heard of the stereotype before, especially. So there's a little rivalry between like the east and the west coast of Scotland. Yeah. In Scotland, we say, oh, people from the east coast are tight with money. But like people on the west coast of Scotland love to say that about like Glasgow. Glasgow. There's a little rivalry between Glasgow and Edinburgh. Because like Edinburgh is like the capital, but Glasgow is like the largest city. So the people from both sides like to think that they're the best.
So we got Edinburgh and Glasgow Yeah. competing one another. Yeah. So you think Edinburgh is better Edinburgh's than better. Glasgow? Yeah, Edinburgh's way okay. better. In which aspect specifically they like to compete one another? I think they're very different cities. So like people like to say that like Edinburgh is the beautiful friend, but she's really boring. Okay. Like she doesn't really Beautiful have a lot but going. boring. Yeah. Whereas Glasgow is the one that's not as great looking, but she's a lot more fun. Oh, so okay. that's how they like kind of Snuck fight wow. each other. Yeah. So Glasgow says that it's the more fun city. It has the better food. Whereas Edinburgh says, oh, I'm the more beautiful city. In my personal opinion, I think both cities are great, Yeah. but Edinburgh is definitely the more pretty one out of the two. Yeah, much more yeah, beautiful. People want to visit Edinburgh, like the festival where actors and artists from all around the world come. But Glasgow's great as well, I want to say. Like Glasgow's great, but Edinburgh's better. จริงไหมไม่รู้แต่เฟรเซอร์เนี่ยเขาแชร์ว่ากลาสโกวเนี่ยเขาชอบเมาส์ว่าเมืองเอดินเบิร์กที่มาจากอีสต์โคสต์เนี่ยเป็นพวกประหยัดมัธยัสถ์ tight with money และเขายังแชร์อีกนะว่า2เมืองเนี้ยกลาสโกวกับเอดินเบิร์กเนี่ยชอบแข่งกันเมืองชั้นดีกว่าเมืองชั้นอาหารดีกว่าเมืองชั้นใหญ่กว่าสวยกว่าเขาแข่งกันไปถึงขั้นนั้นเลยคนสกอตเนี่ยเขากินเครื่องในเป็นอาหารประจำชาติจริงฮะOh, as in like haggis. Yes, that's the word, Yeah, haggis. Haggis is a national dish. Haggis is made of heart, lungs, and liver. Yeah, in a Wrap- sheep's stomach, yeah. In a sheep's stomach แลปด้วยกระเพาะแกะ It sounds disgusting, but it's really yeah, good. I can't imagine like eating heart, lungs, and liver. It's like minced up and it's like cooked. Like it's all mixed together and it's got like some spices and stuff, but it's Okay. so good. And in Scotland we have it with mashed potatoes. It's called haggis, neeps and tatties. So tatties is a Scottish word for potato, and then we also have it with turnip as well. That's what neep is in Scots. All together, it's absolutely amazing. It's so good. But it's not very common to eat it though. It's only really on special occasions that we really have it. Probably the only good Scottish food that there is. Like it's really good. I can imagine based on your emotions of your Yeah, face expression, like yeah, it must be like- good. I've heard that there's like this sport where you throw haggis as a sport. Really? Yeah. Oh really? เอาคนสกอตไม่รู้ I've never heard of this. Yeah. Oh, there's a sport called shot put, which is like you throw a ball. Yeah. But I didn't know they threw haggis. Yeah, okay, let me show you a pic. I've never seen this before. Oh, it's called That's- haggis hurling. Let me educate you. on Yeah, that. literally teach me about Scotland. This competition where people throw haggis called haggis hurling. Never knew about that. Really? That's so interesting, yeah. Maybe something like from Glasgow. No, up north, really far Up up north. north? Yeah, up north, yeah. Like right in the middle of the Highlands. Oh. เฟรเซอร์บอกว่า haggis เนี่ยมันเป็นอาหารประจำชาติที่เขาบอกว่าอร่อยมาก แม้ว่ามันจะ look disgusting ก็ตาม เดี๋ยวผมจะไปหากินดู haggis สกอตแลนด์เนี่ยเขามีสัตว์ประจำชาติเป็นยูนิคอร์นทำไมอ่ะ So there's a story, the national animal of England is a lion, and nothing could kill a lion. However, there was one animal that could kill a lion, which is a unicorn. a unicorn. Oh, you want to be better. Yeah, there's a rivalry between Edinburgh and Glasgow, but the most important one is between Scotland and England. Oh, so okay. that's why it's our national animal. นี่ผมเพิ่งรู้นะว่าเขาตั้งยูนิคอร์นเป็นสัตว์ประจำชาติเขาเพราะว่าอังกฤษกับสกอตแลนด์เนี่ยเขามี something กันอย่างที่ทุกคนรู้นะครับ lion ก็คือสัตว์ประจำชาติของประเทศอังกฤษเขาก็เลยอยากหาสัตว์ที่มันจะต้องชนะ lion การจะโค่นสิงโตได้ก็คือ unicorn เขาก็เลยตั้ง unicorn เป็นสัตว์ประจำชาติเพื่อที่อยากจะเอาชนะประเทศอังกฤษเฮ้ย amazing ว่ะเพราะฉะนั้นนะครับสรุปแล้วยูนิคอร์นเป็นสัตว์ประจำชาติของสกอตแลนด์จริงๆสกอตเทปสกอตวิกกี้แล้วก็สกอตรังนกแท้เนี่ยมันมาจากประเทศสกอตแลนด์จริงหรือเปล่า The Scotch tape, I think it's from the US. Oh really? Why Scotch tape? Because of the Scotch pattern. Oh really? Yeah, Really? I'm pretty sure Scotch tape is from the US. So Scotch whiskey is from Scotland. So Chivas Regal, there's Johnny Walker, Johnny Walker, Glenfiddich, Glenfiddich. and the Macallan. Those are the big ones. อันนี้คือที่ popular เขาให้มา4 choice นะครับ from Scottish ของแท้ What about Scotch in general? Like what kind of alcohol? Vodka. Vodka. People like vodka. Wait a minute. Because you're known for whiskey and you Yeah. drink vodka. I think it's because this makes us seem really stingy, but like vodka's cheap. So like I can see where the stereotypes coming from now. Yeah. Okay. What about bird's nest? Scott. Scott's bird's nest. I don't think I've heard of this before. You have no idea? It's bird's nest I've inside. never seen that before. Really? I don't think it's from Scotland. ส
รุปแล้วนะครับสกอตช์เทปไม่ได้มาจากสกอตวิสกี้ใช่และสกอตลังนกคนสกอตยังงงว่ามันคืออะไรฟันแฟกต์นะครับสกอตเทปเนี่ยผมเพิ่งรู้นะว่าเขาผลิตโดยคนอเมริกันแบรนด์ 3M ไม่เกี่ยวอะไรกับคนสกอตเลยส่วนสกอตรังนกแท้นะครับที่เรากินกันช่วงเทศกาลนะครับไม่ใช่แบรนด์สกอตนะครับเป็นแบรนด์ไทยเพราะคนสกอตไม่รู้จักแบบ bird's nest swallow's nest งงเขาว่ากันว่าคนสกอตแลนด์คนส่วนใหญ่เนี่ยผมสีแดง As a population, the number of gingers is quite small, but you don't really find them that much around the world. Okay. So Scotland and Ireland have like the highest number of like ginger people. In my school growing up, there was like 20, 30. Really? In a school of like 2,000. It's a very small number of people that have red hair. Is there any like stereotype really? Sometimes people make fun of their hair color. Why? They say, It's so beautiful. Yeah, I think curly hair might be a stereotype that Really? People with How? ginger hair, their hair is curly, but not all of them. That's really it, but it's such an interesting like, hair color. จริงไหมไม่รู้นะครับถ้าเป็นผมแดงคือชอบโดนบูลลี่ในอดีตนี่คือคนผมแดงเนี่ยถูกจับไปเผานะเพราะว่าเขามองว่าแบบผมสีเนี่ยแบบคุณเป็นวิชหรือเป็นแบบแม่มดหรือเปล่าอีกสเตอริโอไทป์ของคนผมแดงก็คือเขาชอบมองว่าคนผมแดงเนี่ยไม่ attractive ก็คือไม่สวยเฮ้ยแต่ว่าคนผมแดงดังๆอ่ะที่ผมรู้จักอ่ะอย่างเอมมาสโตนเนี่ยก็สวยนะแต่มันก็มีอีกแหละว่าแบบรอนวีสลีย์อย่างเงี้ยในเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์เอ็ดเชอรันอย่างเงี้ยเขาก็ดังเรื่องร้องเพลงอย่างเงี้ยคือก็ไม่รู้เหมือนกันครับผมไม่สามารถสรุปได้มันเป็นแค่การเหมารวมเท่านั้นเขาว่ากันว่าที่เอดินเบิร์กเนี่ยมีผีสิงThere's lots of ghosts in Edinburgh. No it's way! Not just no Edinburgh way! Castle. We live in the 21st century. Like, how is that possible? There's a lot of crazy things that happen there. You know, they say that there's ghosts all around Edinburgh. There's a special street called Mary King's Close, which is like 5 minutes away from the castle. Okay. And what happened is during the Black Death, all the streets that had plague on it, they bricked it up to stop people from leaving. Really? So they say that there's loads of ghosts all around, and you can do these like ghost tours and like go to all the places where they are. Edinburgh Castle, there's definitely a few ghosts there. I've not seen any personally. Yeah, I was gonna ask if you have seen it. To be honest, I don't know if I believe it fully, but like they do say that there's like ghosts in Edinburgh Castle, yeah. So inside the castle, there's ghosts. Yeah. And outside of castle, like in the town, Yeah. you could see ghosts as well. Yeah, you can see. From Mary King's Close, there's a special room where they have all these little teddy bears. Like people come and bring the teddy bears because there's a little girl's ghost that lives in the street. So everyone brings like teddy bears to like please the spirits and stuff. So yeah, it can be a bit scary. Even as someone who doesn't necessarily believe in ghosts, like you feel like there's a presence, like even when you're down there. And then there's also a really famous park called Princess Street Gardens, and they used to do witch trials there. So if they thought you were a witch, they used to tie your hands together and your feet together and throw you in the water. Back in the days, right? Back in the days, yeah, very long time ago. And if you survived, then you were a witch. And if you died, then you were not. So there's so many like little like places that with kind of quite sad stories like around Edinburgh, and that's where like a lot of like the ghost stories come from. And you can do like special tours and go and see all the areas and stuff. If you look that up on the internet, you could see many ghost tours around Edinburgh, around Scotland, right? Yeah. Interesting. โอ้โหเฟรเซอร์เล่าบอกว่าเฮ้ยมันมีผู้หญิงเนี่ย little girl เนี่ยตายมาก่อนในอดีตแล้วทุกคนเขาต้องเอาเท็ดดี้แบร์ไปให้เพื่อแบบทำให้น้องคนนี้พึงพอใจแล้วเท็ดดี้แบร์เนี่ยโอ้โหเต็มเลยนะแล้วแบบในเมืองเอดินบะระที่เรามองว่ามันสวยกันเนี่ยคนโลคอลเขามองเป็นเมืองผีมีทั้ง house tour มีทั้งผีที่เราสามารถเห็นได้ตามถนนหนทางผมว่าเรามี something in common กันนะครับคนไทยกับคนสกอตติชเขาว่ากันว่าคนสกอตแลนด์เนี่ยเชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติ They even believe in the term Nessie. Yeah, Loch Ness Yeah. Monster. Yeah. And there's only one photo that's ever been taken of it, and people believe that really old beast that lives at the bottom of Loch Ness. And the thing is, Loch Ness is so deep as well. No one can really say for sure, but there may be some sort of beast in the bottom of Loch Ness. Have you seen one? I've not seen one. Real life? I think like there could be something there. There could be There something could be. there. You don't really know what's at the bottom of it.
I like to think there's something. So are you saying that Scotch people believe something like this in common? I wouldn't say Scottish people are massively superstitious, but there are a couple of things that kind of similar with the ghosts as well. Like people, I don't think people generally believe in ghosts, but like the ones at Mary King's Close and the Edinburgh Castle one are quite like believable. But for me, the only one that I really kind of believe in is I think the Nessie. There must be something there. There must be something. There must be something there. Okay, we have something like this, What, like a big Nessie, beast? like we have this belief. There's gotta be something down deep, in the lake or ocean. It's supposedly to be a snake for us, like a big giant one, just like yours. Yeah, Nessie. exactly. I think we have a lot of things in common. Yeah, exactly. ผมว่าเขาเชื่อจริงๆนะเพราะว่าที่สกอตแลนด์เนี่ยเขามีสัตว์ประหลาดในตำนานของเขาเลยนะที่ชื่อว่าเนสซี่ซึ่งบ้านเราก็มีเหมือนกันพญานาคคนสกอตคนไทยเนี่ยผมว่า we have a lot of things in common นะ you มีเนสซี่ส่วนเรานะไม่ทุกคนแล้วกันคนไทยหลายคนเชื่อว่าพญานาคมีอยู่จริงเหมือนกันสุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่าใครอยากมีเพื่อนสกอตนะครับชวนคุยเรื่องผีเลยผมว่ามันเป็น things in common ที่เขากับเราแม่งมีคล้ายกันนะเว้ย City vibe. Glasgow. Yeah. Better? As a big city, yeah. There's a lot going on. Beautiful city. Edinburgh, Especially castle, right? especially the castle, yeah. Weather. Okay. No. Usually good. Nature. North of the middle part, there's the Highlands, which is where all the mountains and the lochs are, and it's like the most beautiful part of the country. Food. Skip. Haggis. Haggis. Okay. Speaking of haggis, Haggis, right? yeah. Alcohol. Scotch whiskey, of course. Scotch whiskey. One last thing. People. The best. The best.เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ subscribe ให้กำลังใจเรานิดนึงโอเคแล้วเจอกันบ๊ายบาย